АллахӀа аьлла: «Шу уггаре дика уммат дара нахалахь хилла долу. Диканиг де алараш, вониг ма де алараш, АллахӀах теша а тешара шу». И кхо хӀума вайгахь хилахь, вайга дика кхочур долуш кхо хӀума ду уьш. Амма гӀалаташна тӀе гӀалаташ гулделча, цунах гӀалатан хӀорд хуьлу. Бакъдерг бакъдолуш дуьсур ду, ткъа харцдерг харц дуьсур ду. Вай дан дезарг, вай ваьшка хьовса деза вай. Вай хӀора а чаккхенгахь ша-шех жоп делчахьана волуш ма ву. Ткъа вай хӀора а нисвелча, дийна къам нисло. Кхо сифат хила деза вайгахь. АллахӀан муьтӀахь хила а деза, цунах кхоьруш хила деза, динах кхетам болуш хила а деза. Вай хӀорангахь и сифаташ хилча, вайн уммат айлур дара, нуьцкъала хир дара, шен хьакъ болу лакхара меттехь хир дара. Бусалба боцурш ислам дин чу богӀур бара. Амма вай хӀора а бехк кхечунна тӀе а буьллуш лелаш, АллахӀ нисвойла бохуш. Хьо нисвойла, АллахӀ, айхьа мукъане хӀун дина ахьа хӀокху дин дуьхьа? Цундела АллахӀа аьлла: «Хьоьга хоттур дац айхьа динчух бен».